Jerasaun foun presiza kapasita an ho di'ak nune'e bele hetan oportunidade hodi prepara an sai líder lori rai ne'e ba oin. Deklarasaun ne'e hato'o husi Sekretáriu-Jerál RENETIL Joaquim da Fonseca ba STL iha Balide, kuarta ne'e. Nia dehan atu kaer ukun la'ós hanesan loron segunda ba tersa. Segunda la iha ona, maibé jerasaun foun sira presiza prepara an antes asume kargu ruma. Primeiru, hakat ba kotuk uitoan, kestaun jerasaun ne'e la'ós hanesan segunda-feira ba tersa-feira. Kuandu ita ba tersa-feira ne'e, segunda-feira la iha ona. Jerasaun la'ós hanesan ne'e. La'ós katak jerasaun tuan ne'e tenke mohu tiha, depois hahú jerasaun seluk, lae. Jerasaun ne'e, ezisténsia ne'e sempre, inglés dehan overlapping, ne'e. Sira koeziste iha tempu balun, depois tranzita, sira ne'ebé ke tuan tenke deskansa tanba fizikamente imposivel. Jerasaun foun sira presiza kapasita an, nune'e bainhira hetan oportunidade ruma prontu asume kargu ne'ebé importante, hodi lori Timor-Leste ba oin ho prósperu. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.